Cordú Tá an seo sa spidéil fechan amach ar chuan na gaiileheh. Chlár eile a chuan an Cheoil.
Boys of Blue Hill. A chuir a fáilte roimh Cuan an Cheoil an seo I mhaonta tá mé chobaíoch a bheith anseo le Michelle agus Louise Mulcahy. Ach seo is féidir a bheith caint ar bálín ach sin an bit písa eile. Brafada in sin dhéanamh beidir ar na PPLN an uair seo in Ocharbí agus tá Michelle ar an concertín freisin. Beidir cúpla rial The Humours of Carriga Holt ó gúntail chlár agus tugan na náit a sin an méid sin inspirád am héin agus Michelle áit cóchtach agus fuair mé an tún sin ó Liam Uí Mhaonlaí agus an dara ceann ná Lána Báistí agus an tríú ceann ná Winter's Apples agus sin tún a bhí ag pibert in Scáil Leo Rowsam agus cúla mé ar sean hafad san Áirclann agus tá sé speisialt ar fad. Mar sibh. So bertra fóra a haunta nniu a chuirde Michelle agus Louise Mulcahy. So sibse mar sin cad as ag sibse? Well, rugach agus tógach mé héin I manistúna féile gúnta limní agus baile lán le Ceol thug mam agus dad gach deis do mé héin agus Michelle ag fásan níos I manistúna féile ar bhthir Cecilia agus ar ahar Mick Mulcahy agus bhí sé gcónaí casa Ceol do mé héin agus Michelle ón glíomhan. Gach lá
ó bhaidin go híthe agus caint faoi star an ceol ag casa ceol álan do ma héin agus Michelle freisin. Tá bailúchan ceol mór ag dead comá so bhí na carníine ag siúil an tamar fad so agus bhí mar anna óg so Bhí gachúir leis de teach freisin bhí bos ceol concertín idal bhí gachra down. agus éon rud a bhí me héin agus Michelle ag híir a chasa níor a bhéon fáibam. Thug siad deisna úntacha do ma héin agus Michelle. Bhí tead an rud bhí tuiscint agus tá tuiscint úntaach ag dead faoin ceol, faoi grán ceol, faoin na bailúcháin agus faoin an tradiisiún go léir agus bhí sé sin lárna sa teach agus bhí mar gcónaí ag casa agus ag léirodí agus bhí choras ag caint bhí rud speisialta sa tradiisiún freisin. Tá máthar anna ceolbar cumá agus bhí sé an tamar fad ag dasa le a héin agus Louise sa Kistin so agus bhí dead ag sinna an bosca ceol so bhí just... Tá sé le sunrú, nar bhí muid inniu níos lótha bhí muid a seintling le chéile agus just bhí an sais an éascocht sin adaribh nach cé go bhfuil sibh a thaistil, go bhfuil sibh ardaiceach ó héhann ceol de tá sibh a seint san ceol áras seo agus gradamachí agus chuilrud áid á ghnúchibh ach tá sé suléir go seinnn sibh son na háileachta agus son úr son héin don geol. Ba sin rud a bhí cótáhachtach dún sa bhaile ná grán ceol agus an ceol a léirú go macánta agus go croíúil. Agus an ceangal a dhéanamh idir an star a freisin. Bhí sé sin antáhachtach I gcónaí sa teach. Agus tá héana agus Michelle fíormhaocht do mamach dad mar thug siad léargus úntaach. An saoil. Agus is féidir an dána heistil leis an léargus sin. Agus is tócha bhfuil rud a braham sin ná gur féidir dul I meas daoine ar bith agus gan focail a rá mothúcháin na thuirt is as seo do dumsa. Is as an áit seo, is as an meáin seo dumsa. Tá sé sin fíor táhachtach agus bhí dad, bhí sé lárnach sa teach ag casa ceol agus na mothúcháin bhí gach mothúcháin ag pléis sa teach freisin, Bhí ra bhéon limits. Right. Sin an láin tú, agus níl sé sin ag gach éon duine. Agus so go goil an focail is tábhachtach sa teagnar bhí mar ag bhásús ná binnis sa ceol agus go bhfuil tú ag I suppose ag sinnam ceol binn. Se. Agus sin rud simúil binneas mar ní gá go bhfuil sé milliis chuna bheith binn nach cha. Tá sais tá focail ar léir sé binneas. Agus Sliabh Luachra, nuair a chuoiníam nuair a deireadh sin go dtugann tú máthcháin don meáin as a dagan tú. Tá meáin is Sliabh Luachra nach cha níos mó ná áit béidir. Sin an foiinemh agus an passionach an grá atá ag muoite na háite san áit seo. Tá sé fíor tábhachtach I go mún agus don tradiisiún freisin mar tá stíl ar le san áit sin. Hagan ón áit sin. Ach tá sé mythical nach bhfuil Sliabh Luachra. Tá dríocht do buint leis. Tá dríocht do buint leis. Ach cé go bhfuil sé fós ling. Go bhfuil sé fós in na bheithic, níl sé I muséum áite cínt. Tá sé beo. Tá sé beo, A gá sibh maid le na huile ceol inis leanúir dáil. Beidir cúpla steán an nó rud mar seo. Cúpla steán an? Ó Sliabh Luachra. Tá cuioine úntacha a gcuin ag éiste le ceol Sliabh Luachra fásta níos. So beidir gáis le ná ó Patrick O'Keefe agus Port Allen ó Peter Brown an Peabrags an léirthart an Céad Sco, The Land of Plenty. Chuirde táid an seo le Cuan an Cheoil, táid seo Liam Uí Mhaonlaí agus tá mé go lúdar Allen even binn agus dríochta Louise agus Michelle Mulcahy. So, ordig. For míle.
Lovely. Tá sé bh géisteachtain is a chuirde liomsa Liam Uí Mhaonlaí Cuan Cheoil an seo sa spéidéal agus im haanta tá Michelle agus Louise Mulcahy. Cad eile haine smuid? Yeah, cúpla páirt an is Liam. The rose and the heather, agus an tarna ceann ná the calavel, Port Calavel, agus an trio ceann ná Port ó Chémas Innes, agus dar tedal an Buchlín Bui.
she the Wamoe, she the Wamoe, she the Wamoe, she Kailachon Idigit. Agus she the Wamoe, O Alras Woiding, goes Hereti Hosti, Wori Hosharge. Avec ce seme guashi tonili so rohi guati palano na caroni do hasati surni no de go ti hwede ti ti wori khasharge shi do amo ye shi do amo shi do amo shi kale khamarigit agus shi do amo yo valades for hwede hwede ti hosi wori khasharge masan to bosi kale khamarigit Tasam na bosa, tashe rog gustol shen tairigit. O she do amo, she do amo, she do amo, she kaila hon airigit. Agus she do amo, yo valadus for hidis quality hosi wori hashargim. Dovi mejene malochim, quidang, she to go she did a warige. Kefarig den worden slecht or hannek of 15 agus rinne laat ram she do amo she do amo she do amo she kaile khamarigit agus she do amo yo walrus for hidis quality hosi wori hashargim Is guides go bosses, guides go bosses, guides go bosses, birds of a mile show. Is guides go bosses, guides go bosses. Sean, I much water goes more than he has. She do amo, she do amo, she do amo, she kind of all night gates. She do amo, yo, all it is voidy. Agus hereti hosi er wori hashargem.
Tá freaúnta. Louise, tá cím tú timpeall a gcónaí agus na píb, agus is maiile na píb íseal. Tá is oorlis vir spesialte iad na PBL'n Yeah. agus is oorlis anspesialte iad an set seo. Harle rud anspesialte mai héal cúpla bblion ó hin agus píbar den céad sco Liam Uí dag sé aireacht mór. Dag sé nóir fuair sé bás cúig blion ó hin, dag sé bailúcháin hain go dtí an taisce ceol dúchas éireann agus na sean tapadí Liam é hain sa bhaile agus tá méid sin rudaí speisialta sa bhailúcháin é maiile lia. Ach, freisin thug siad gáset ilan na píbrialan agus sin set a bhí ag Liam Uí set a thug Elan Vermont in Ochar B. Agus tá siad fíor speisialte ar fad tá fum álinn cóchtach tríagdú le buint leis an set seo. Bhí Liam tapad sé le Seamus Heaney ar an set seo. Agus hapad sé ar an Piper's Call album freisin. Agus just is mór an ordóm go bhfuil an set just fíor speisialta gom agus Brunúirtaí de bheith? No. Yeah, thug na píbrialan an set seo domsa agus bhím gcónaí a casa iad gach lá agus tá spirád Liam an seo tá a ceol ann tá aireacht tá gach rud agus is rud álinn fíor speisialta dom iad a casa. Tá an set a seo in Ochar B agus tá set i dí freisin agus set ó Jeff Wolf in Ochar C. So tá an méid sin set a gom ach is uirlis just tá an star cóláidir ag buint leis na PBL'n Sound of Ireland, UNESCO Heritage tá si ar an liste cosú leis an chláirseach. Mílné ar 2017 is sin é. Agus sin rud tabhaach don uirlis agus don ceol agus timppla an dam freisin go bhfuil ahantas. Tucha don uirlis ar leis seo. Agus sinis dom cad a bhil tú I drós, rá siad Somáile, rough set Somáile nó? Ní raibh ach bhí daddy gcónaí casa ceol Seamus Ennis bhfuil Clancy Liam Uí agus bhí sé gcónaí caint faoi na PBL'n agus bhí mé just faoi dríocht a maidir leis an uirlis agus an fum agus gachród na dordáin agus na rialtán agus an seamsúr agus gachród le chéile tá rudí speisialt ag tarlú an tamar fad agus bhí me héin agus Michelle agus daddy gcónaí a caint faoin uirlis sa bhaile ach nuair a chosig méid sin agus a géirí set á dúirt mam agus dad sort passing phase atá I gceist. Ní raibh chora bhí. I was very serious about gachród agus Céní siú? Trí bliana déag díos. Trí bliana déag, right. Agus aber tá más agamsa ar an té a hainnis na PBL'n tuisc go bhfuil tríal baint agamsa as a bheith á seint agus is bronach an lá gur thosa mé agus is deas an lá gur chur mé siad so far ar líad ach tá más agus hicinn go mbeadh más ar ige píbar amháin ar fíbar eile tuisc go bhfuil an tuiscint go bhfuil si deacair leis seint. Ceapan bhfuil ach má higann tú gur bhfuil si cosú le duine. Sin an rud is táhachtach bín siad in ardúmar agus bín léhananta nachhfuil siad in ardúmar agus má ghlachan tú leis an rud sin bín tú ar bhealach eile leis an uirlis. So sais meáin atá a gceist. Sin é go ddíireach. Agus tá sé sin táhachtach mar tá deachreachtaí baint leis na PBL'n maidir leis an teocht agus gachród humidity, gachród tá rudaí ag tarlú an tamar fad. Má bhíonn sé ró hirim nó má bhíonn sé ró leoch nó sin é go ddíireach. Ach tá sí bhíor speisialta ar nám céine. Ní léon dát faoi agus fám seinte go deas ar ní léon le tionlacha níl gáil ar rud a bit a gachrod agat an sin ar de idir láh agat
Ag smaoin faoin stair nuair chasméid na Dordáin. Tá sé sin cóchtach an bhuam cóchtach. Se, tá sin os áhain. Sin é. Bíd sé garú ach bín sé mar an ggéana mar sin éin. Agus tá dain an ceol agus tá sé sin lárnach agus ag buint leis na Dordáin sin tá dainacht an ceol. So a sein fá pí a dóin? Bar bhealm is sin. Bhí mé ag caint faoi bailachán Liam Uí Mhaonlaí agus cá mé gá mí ag déanamh taide ar an bailachán sin I deis go ceolú go séan agus for mé mac raibh cumadóracht Liam Uí Mhaonlaí sa bailachán freisin. So bhí sé sin antábhachtach dom agus ansimúlar fad agus an tún atá mé chun na chaasa ná The March of the Clans.
So, yeah, tá go leor úla sí os tá chóir sin Michelle. Yeah, well, Mar a dúirtú bhí annach chuid úla sí timpeall ar Somalia nach é. agus nuair bhí mé mar chalín óg bhí mé an tamar fad ag súgra leis na capíní ar an mosca ceol agus ar an concertín, so is tó go bhfuil natural progression ón bos ceol go dtí an concertín. Yeah, agus Cain mé cheannathar an idil comá, so agus, yeah, so bhí sim an a bhór gom in sna reads agus in sna tédi nor bhí mé mar chalín óg, so agus is tóca an céadú leis ceol a bhí a gomsa ná an bosca ceol, so agus, yeah, an céadúna bhí a gomsa ar an bosca ceol ná na cenmh an bána, so, yeah. Agus céad na léchre ar a musca bhí sa teach. Yeah, well, bhí Joe Cooley. Yeah, yeah. bhí, a léich mór ceol go iad Joe Cooley agus... Sonny Brogan, yeah. Agus bhí dad an a cardúil le Tony McMahon comá, so, yeah, agus, sin é really, agus... bhí mé héin agus Louise an tamar fad a géisteach leis na carnaí ceol, dína cosú le Tommy Peoples agus agus Tony Lennon, Noel Hill bhí so nuair bhí mé héin agus Louise inar galín óga bhí mar ag taistim go dtí cúntaí an chlár go minic, so agus tá cuioine úntacha going ón am sin, so Taistil agus a fannacht ar fear seall a bag agus agus ag dul díos gáil saoire bhfuil cladsaí agus I déanamh an oberhaile sa chóir. Go má. Yeah, Go minic. Yeah, so Michelle, inis dom sa faoi chuid an taide atá deanta. yeah, so stocha timpeall 2000 is a day. Bhí ar gara Mick Maloney ina chonaí sa Tílan agus chuirsí gléach fón ormsa dul go dtí an Tílan le haid cuairt, so agus nuair so chuig mé go dtí an Tílan agus fuair mé héin agus Mick chur dul go dtí campa tefach, so agus is tóca gur bhí mé ann ar feadh cúpla lá agus nuair tháinig mé go dtí an campa bhí an chláirse go gomsa agus bhí banjo ag mic so súla siúr ar an anam, so an céad cuioine atá gomsa ná na fumanna sa campa agus Cad a bastas na tefiig? as Myanmar, so Myanmar, yeah. So agus tá star na gláirsaí an a tábhachtach I Myanmar. Bhí an campa tefach sa teorann idir Myanmar agus Thailand, yeah. So agus bhí an crit an tábhachtach le haig an tangbal, so bhí mar bhí mar ag caint trid na gláirsaí, so so bhí sé anna samúla ar fad agus chuig mé ar as go dtí éireann agus chuir mic gléic telefón go dtí mé hála súlaháin agus sin é an taras, so thosaigh mé ag déanamh an doctorachs, so agus ar feadh cúpla bliain agus bhí just bhí an sim agam in scéal na tefiig agus faoi star na gláirsaí I Myanmar. Right. Agus cén sais chláirseach atá acum? Chláirseach half size, so agus tá timpeall 15 téad, I suppose an structure níl na levers So gléas amháin. So agus bhí an maithú an a gom tar éis an cuairt sin agus cum mé cúpla pí ceol tar éis an aistear agus beidir gofuil ceann gomsa. Go hálaigh, so an tedal atá ar ná de Corinne Mart, so is tóca gofuil nóta dócasach duna daoine sin agus bhí an toras an tácht domsa, so agus bhfuil tú anmháil lob? Yes, yeah. Málam hó.
the Karen March. Órán a chum, Michelle, id cuma I murma. Yeah. Yeah. Yeah, so. Gáil, má sé géintach. And then Shana mit couple parts mar sin later. Bhrealam é sin dhéanamh chum mé páirt in an orda néamhríd thug mé an inspirad ón na scéaltaí agus gachrád páirt néamhríd an cé ceann ná agus tá sé bríomhar agus bhí mé ag smaoinemh siar ar gcuid grád na hanmhaí agus gachrád bhí mé ag smaoinemh faoi sin agus an dara ceann ná happy to meet agus sorry to part. Wow. Oh, privilege. Tá sé just go bhhain I gobar live. Agus is privilege dom a bheith mar chuid an chláir seo freisin. Seans iontach buaile le ceoltarí na hÉireann óg agus éasta agus idiratra agus agus mo chuid a chuirteach na deanta. Tá sé ri fírálainn agus tá meanna bhuaich. Bíonn sé bhéna cuma? Bíonn? Bíonn. Yeah, sin sort rád nua chun an níorna rá. An fin se chatte chug an DFA agus taisce ceolúach sé an chordom tún agus písa a chuma in an orda néamhríd. Okay, so is as sin a tháinig sin an part, yeah. Agus freisin tún na ghaint leis star maná na bíb agus for mé an inspirád ón rud sin agus honna cumadóí eile. Agus na seantiúna agus álaíocht agus an timplacht agus an airige agus na sléite tu sé gcónaí an inspirádum agus bíonn me seile ag cumadóach freisin. Yeah, agus is tó go gofuil an cumadóracht
Bhí mé ag sort I dangháil leis an star agus, leis an, I suppose, experience cuma, life experience cuma. Yeah. Yeah. The gcuid siad an Ceol agus. Yeah. I mean, féchans Ceol cín tú aber an seanós aganne tá óráin an sin a hagans ó am tá a bhí fear fianmhar dus na daine. Bhí an Ceol am a chrúig go deo agus ón fianmharach sin tháinig Ceol thar na bartah. Agus an sin I tradiisiún eile ar nós na Hafraicí go Americá agus an túfás a bhain leis an scéal sin go dánig na daine seo gan a gad hain agus gur tháinaidir faoi an airad sin úfás Diana I Americá agus fós wairidir agus tá siad mar ceann ródathe ar clí I gceol nua an dáhain leis an soul agus an snag Cheoil agus an gospel agus gachar a tháinig an agus an blues agus cím sais thosa mis casa blues nar bhí mé óg agus mar bhí dúilagum sa Cheol rock agus higus go láithreach gur a gael litir blues agus seanós gur an sais gur bhí neá céanna an ar chlí. Agus an sin, so bíon commodóireacht ar an spotta. Bhuina mé tríad as rud a céint a chuma, ní a chumach béidir sais atmosfér a chothú béidir leis a gceol. Ach tá so, duine muid rud ag an timpeall ar agus ná bí a chéan chúthal orin, agus béidir go deach a rud a céint eile machchas. Ach tá muid sais a gimmert le na dahanna gan a bheith rómhórtha faoi cadaisiúchas so. A chuirde táid sa spidéal tá sé bhgéisiúd le cún an Cheol a radio na Gaeltachta an ordom sa bheithan seo sa síocháin seo le Michelle agus Louise Mulcahy a déna Ceoil agus a caint ar a gceol agus a caint ar an Ceol agus chunas mar a réití muid leis an Ceol agus chuidir eile mar sin agus tá chun níos chun písa Ceol dul a tochailt spéidir sna nótaí.
Ceolmhar le agus ag an ghána Sin fácharrána páise ó níos óchanó Wishan nach an aín tó do wací leabhailín ó níos sin má caidiú put me trí ráthil ó níos óchanó an é sin má cíne rugiú in sa stabla agus bula muid do bháilí nó agus ó chónó.
ceapam go as barma don nuair seo gang. Sinné. Tá fún sais asfuig, yeah. Is cuireann sé blaséil ar an réim. Cá go bhfuil diaid agus do bhór an bhórálach go bhfuil sibh le chéile, go bhfuil sibh sin sreint le chéile. Go bhfuil sé tarlú. Tá sé fear speisialta. Agus táid fear buich go bhfuil an deisisin a ghain. Agus chuir siad siúd an obair sin isteach ná dhéon díobhse go mbeadh ceol timplairí. Agus tá tuiscint úntach a ghain sa bhaile. Tuiscint ceolmhar agus tuiscint persanta freisin. Ar a bhainte go le na comórtaisí a bhíonnán sló go iireachtas scór YouTube. Ja, glach mé héin agus Michelle Partachs na comórtaisí freisin. Ach an rud a bhí cótábhachtach dúin ná an ceol agus tanmh tanmh a bhaint amach. Is cuma cí náit sa comórtas nó rud mar seo. Ach cínte glach mé héin agus Michelle Partachs na comórtaisí agus dad freisin mar leis na banna ceol agus rudí mar seo ag fle ceol na héirn agus ach na cuioinetá a gom ag buint leis na rudaí sin ná an session ceol a bhí ar siúil tar éis an comórtas. agus an taistil le chéile. Sure. Sin an rud a bhí mé héana agus Michelle ag tunú go mór leis nuair bhí na comórtaisí hart agus just Féidir bheith ina ceol. ceol na chasa ó bhaid an go hia. Agus go maidid ríist. Ó dhí go maidid. Cad faoi pí a ceol eile, bhí cailín na grúigad duine. Agus dá mé an bhamáil ó Liam Uí Mhaonlaí. Bhí sé táchtach de Liam go mbeadh na focail aige is na hóráin nach rá mar hiag sé órána sé hééis seo agus tá mis chun é hain ar na píbaí ach go gathach go mbeadh na siolaí i gceart. Sin rád tábhachtach I mo chóm héin.
Cailín na grúige duine go hábhín ar fad. Michelle agus Louise Mulcahy gur míle mágaí as a bheithan seo ling I gcóin an Cheol. Tá mé chun tríle bhainte ó an Elíon inis uorch nach chéim bheith cáinte ó Irial agus padar ó darní na chum na focail seo agus béidir go tucach duine berta go isteach I meánta. Flor na maiden is úrigne Clú leis céh an nachlin A chúna berla rúna hig sé Oblian féle is fáilte Dag nois mar ne dus gach le o channe le de gaide sé mo chugan me stoi ordlingen sadon sinne chéin fe cáinte Tom ro ti ben gan swing ganil Wad chlú a yel galinge Mar gore to ma yene ge go gieren ko ish na shenam hasten Daglu sharet gan smuit leomen Boga chen moide Go verplurgus melb Agus knuas o krev Ondun sin chéri kainte
gewan in agwachals verlag Louise Mulcahy tras boil ti gledis tot di hen na soing friedli bona oh we come San oigenes eiro Andon geneche de coinse Chorte sinna bhfuil a gine inis Louise Mulcahy, Michelle agus Louise Uí Mhaonlaí a socht bhéling inniu o'r gcuid Ceol o'r gcuid Colúdar Chorte bíling a ríis an tachan se chuin Chréile eile do Cuan an Cheoil. Cad nionamid mar chlásúr.